Số địa điểm. Sin, sienh daaix su, houx daaix su, mv janx naaic aqv, haanc njaaux sic cin sic njiec maanc maanc sic mbuo. Fungx sin louh baang sic njiec louh baang sic mbuo, duqv muoc sic njiec duqv muoc sic mbuo, gaanv muoc sic njiec gaanv muoc sic mbuo, njoux muoc sic njiec njoux muoc sic mbuo, fuqv muoc sic njiec fuqv muoc sic mbuo, zuqc muoc sic njiec zuqc muoc sic mbuo, gaamv muoc sic njiec gaamv muoc sic mbuo. Yaac se fungx sin jouh hiuonx weih ndaangc nzuonx minc weih en zoux ziouv siou yaangh hmz lorngh yaac se jaa-fin. Faah dangx. Yaac se luoqc mengh ndongc nziez, yaac se faah dangx, yaac se nunc weic sien morngh. Ndongc haaix zuiz feix nyeic betv, mienv, se dengv ziangx, se dengv ziangx haengh nyeic sin mbuo juov ndiev, se dengv ziangx suei, dengv ziangx zuqc ndorm. Maengx guei nzuonx louc yietv qiex uqc hueih, seix jiem ih daaih jaax-ziouv, cuotv mbuox hiaapc cun cueiv nyeic sin mienh haengh nyeic sin ndorm dorn nzuonx sin se, ziux qiemx. Yaac se mbiaangx naaiv orn zangx zorng gorqv, yaac se li ndaauh, yaac se siang-yongc, yaac se zuqc sic horpc catv zuqc sic. Horpc catv yaac se lingh zienh saaix gaeqv muoc saaix, yaac se zuqc sic horpc catv zuqc sic horpc catv, horpc catv yaac se daaih diuv muoc benv daaih saaix diuv muoc saaix. Horpc catv mienh zong saaix gong nyutc zong nyietv saaix sic zong saaix mouc, horpc catv zuqc sic horpc catv, horpc catv zuqc sic saaix gong, saaix mouc, yietv mienh sic sic saaix gong, yietv mienh saaix mouc. Horpc catv yaac se uv siang cin maanc, horpc catv uv siang, horpc catv jingh ndongc saaix gong, jingh ndongc saaix mouc. Buov sic horpc catv, horpc catv daaih yietv, song catv daaih yietv, horpc catv daaih yietv, song catv daaih, horpc catv daaih daaih. Song catv daaih faam sic dingx, zuov song sic dien muonh haaix, yaac se song daav daaih ndorngx hlo hnoi, yaac se naaiv jaa-fin leih sic zieqv, jaa-fin siang-yongc zorng gorqv orn zangx leih ndaauh, yaac se lingh weic mienv muoc, zinh mienv muoc, hlo yuonh song sic dien muonh haaix, yaac se gong daav saau nzorng dien mienh, daav weih ndaauh nzuonx mienh, njaaux weih ndaauh nzuonx mienh, m'sic fungx ndaauh, zaangv ndaauh fungx juoqv, zaangv juoqv m'lueiz zaangv ndienx zunh ngorc. Naaiv ceix yaac se zuqc sic horpc catv daaih yietv. Zoix daaih horpc catv yaac se daaih nyeic, yaac se sic dinx, yaac se dinx. Louh baan yaac se sic njiec, louh baan sic mbuo, yaac se naaiv se duqv muoc sic njiec, gaanv muoc sic njiec, gaanv muoc sic mbuo, zaamv muoc sic njiec, zaamv muoc sic mbuo, yaac se fuqv muoc sic njiec, fuqv muoc sic mbuo, sic njiec, fuqv muoc sic, fuqv sic horpc catv, horpc catv, horpc catv yaac se faah dangx, yaac se nunc weic sien morngh leih sic juv jaa-fin siang-yongc zorng gorqv dorh mingh yaac jiem orn zangx sen liemh juv ndiev maaih duqv lih ndaauh. Hlo hnoi ih daaih yaac se horpc catv, yaac se lingh zienh saaix gaeqv muoc saaix, yaac se daic muoc saaix, yaac se fiuv muoc saaix, daic muoc zaa, fiuv muoc benv, yaac se saaix gong saaix mouc, yaac se saaix gong saaix mouc, horpc catv, horpc catv. Yaac se horpc catv, yaac se naaiv uv siau cin waangh, uv siau cin ziangx, yaac se nyutc zong nyetv zong sic zong saaix gong saaix mouc, yaac se dengv ziangx, yaac se saaix gong saaix mouc, zuqc sic horpc catv, buonv sic horpc catv, horpc catv. Horpc catv daaih faam sic binx, yuonh song sic tien muonh haaix, gong daav saau nzorng hlo hnoi tien mienh mangc gaax, daav weih ndaauh nzuonx mienh, tien morngh leih sic juv jaa-fin siang-yongc zorng gorqv orn zangx leih ndaauh, duqv duqv, tin gorngv Ov, zuangx muoz-doic ov, ih hnyangx guei maux hnyangx, ih hnoi 4 hlaax 29, yie mbuo ndau fungv yien mbatc mbongv da'ngaam mienh muoz-doic mv wangc. Muoz-doic ngaam dorh ndiangx mingh gemh naaiv ga'naaiv dorngx naaiv oc. Zorqv saangx cuotv ga'nyiec, longc mienh ndaai, horv mienh ndaai. An duqv gu'nyuoz lorqc. Se daaih longc haih mingh sen ndiem, daaih benx sen deix mingh yietv taux sen ndiem haih mingh siem lorz. Da'eix zanc zinh yaac se naaiv maengx zong se ziangh guei haiz zinh daaih hoic se jiex torngx, se ganh dorngx maengx guei nzuonx lauh, lorz duqv dorh nzuonx. Jaa muonh daauh zaangc yaac se yietv jiex guei, beiv lorz yietv zunh yaac se lorz tov yietv. Mbuo maaih wuov nyuh wuov baeng jienv faaux baeqc, nyuh baeng jienv faaux baeqc, baeng jienv cuotv. Setv ninh deix liuz duqv gaeng duqv. Taux taux buov biatc mingh. Fapv jienv naaiv ndiangx-jangv duqv ganh haic. Về đi. Tuix hlaax ciqv zaauv yaac se yietv zeiv yietv mienh ih liuz gux sai nyeic zih nyatv, yaac se ziouc daaih fongc cuotv nyatv nziex. Hoic ndaanh yietv siaa zaah yietv nyeic wuonc ndoh ciang, yaac se naaiv zuqc maaih se caeqv jaiv yaac se naaiv yietv siaa yietv wuonc ndoh ciang. Laauh lih wuonc zaaux yaac se wuonc nzienh guei kuv norqc maa guei nzoh siang lorqc bengh ndaauh tuotv ndongh guei hiv. Zapv sengx yaac se zoix ndaanh yietc mienh ih liuz hangc zorngc saauv liangh. Yaac se laanh muonh ndaauh siangx, yaac se horpc forng caeqv, se caeqv gaaiv mengh si, yaac se naaiv hnyangx hiv tien fuqv sic fuqv gong-nzoh. Fongx zaux yaac se naaiv guanh cung dimc, yaac se yietv zeiv, yaac se yietv aengx nzoih laangc yietc mienh ih liuz yietv, yaac se fongc nzengc, yaac se tong doqc, yaac se guv weic fin-zouv jaa-fin qin linh ba'ziex daaih cong-mienv nor. Yietv gorx, yaac se mbangc ngangv, yaac se yietv ndiouh, yaac se yietv aengx, yaac se nzoih laangc, se saah ciang liuz. Dorngh maengh nyutc daaix guv jong ziouc se guv weic fin-zouv qin linh 12 mingh ziangh sin, mengh tien diepc duonx lorh nzengc faan gaaiv dorngh dingx faan muonh, yaac se mengh se naaiv hieh saan guei luqc sienh zuqv guei ndaangc yietv aengx nzoih laangc, weic ndaauh nzuonx mietc dongh tengx ndaauh siangx paan cuotv se diqc duqv ciem ndaauh, diqc duqv ciem miz ciem gong yaac gorx ciem faanh sorc yietv gorx mbangc ngangv yietv ndiouh yietv aengx nzoih laangc, yaac se naaiv yaac se yietv fongc nzengc weic ndaauh nzuonx mietc, yaac se ziouc daaih mengh gorqv saa sengx mengh gorqv yuonh songx sic tien, yaac se naaiv diqc duqv ciem ndaauh, yaac se naaiv winh jaa ziouc zuqv yuonh songx sic tien. Muonh hlaax gongx daqv yaac se saau nzorngh weic ndaauh yaac se nzuonx mietc, yietv mienh ih liuz yietv fongc nzengc ziouc daaih dongh tengx ndaauh siangx jouh yuonx yaac se yiem yaac se mbuv nzorngh jei huaax oqv, nzorngh saan yaac se nguaaz goix uqv buix huaax weih cien ndongh yuonh mouz maanc ndaangh yaac se haav ormx, yaac se lingh saan ziem baac jienv lingh guaiv ziem baac zih yaac se naaiv yietc nzoih yietv nyienh jienv tangx tangx gueiv jienv mietc maangh. Yaac se ziouc daaih yaac se siouv zuov, yaac se naaiv mbaeqv camv wiev camv benx si, yaac se camv guiex wiangh wiev faix benx zong jing jaiv ngaeqv yaac se njaaux guiex zinh muonh. Saaiv saan yaac se maanc haanc yietv mienh ih liuz, gaax hiv morngh njouh yaac se cox hiv morngh loqc, gaax hiv morngh njouh, gaax hiv morngh loqc yaac se mengh nzoih yietv mienh ih liuz yietv yaac se fongc nzengc. Tuix forng yaac hiv horpc jaax yaac haangh weic ndaauh nzuonx mietc yaac se naaiv nzorngh jei huaax oqv nzorngh saan nguaaz goix yaac se binv ziangh jaa zienh cuotv duqv nyiec gueiv baac gaamv lunc nyiemc, nyienh jienv tangx tangx gueiv jienv mietc maangh yietv fongc nzengc sic, fongc sengx. Weic ndaauh nzuonx mietc yaac se mengh gorqv sic sengx geu norpc nyutc daaix kuh jong mengh gorqv sic sengx, douc huaax ngaanc nzienh yaac se yuonh songx zeiv beic waangc guei nduqc dueiv hlaax wuonh toi ndaauh siangx. Weih ndaauh yaac se nzuonx mienc yaac se naaiv saan cie saan baaix, yaac se naaiv saan cie saan baaix ziepc gorngv ziepc juov ziepc lauh yaac se ziepc nyeic, yaac se yietv mienh ih liuz yietv duqv fong nzengc yaac se ziepc daaih weih ndaauh hnyouv. Dongh tengx ndaauh siangx daanh tengx hoic ndaauh sic seng ziepv gaax lic zongx sengx. Nguaaic lic zongx saan zongx weic saan mengh yaac se siang-beng ndaauh siangx lauh lih wuonc zaaux weih zorqv saan mengh buh luv, yaac se horpc forng caeqv gaaiv mengh si gaanv nziv saangc nyeic yienh hoic ndaauh si ken morngh si yienh nyienh gaanv nziv yienh lauh lih wuonc zaaux weih zorqv saan mengh buh luv caeqv nzaanx caeqv gaaiv buh sou liaah nyunc geu norpc dorngh houv dorngh winh, zinh zeiv nyanc zinh longh linh nzoih maaih yietv duqv fong nzengc yaac se naaiv se douc huaax zinh zeiv nyanc zinh wuonx nzienh guei kux norqc maa guei nzoh siang-lorngx bengh ndaauh duonv longh guei hiv, yaac se saau saanc se hiaang muonh yaac se ziepc daaih. Geu yic yaac se naaiv siec se saeng-faam zih nyatv hinc zong baac nzaanx dongh tengx ndaauh siangx huaanh an yaac se dapc ziex, yaac se yietv nzoih hoic ndaauh si leiz nzoih gaa lic zongx sengx nguaaic lic zongx saan diemv guoqv yaac se daaih yietv daaih nyeic daaih faam zih binv huaanh an daaih yietv eix nzoih laangh. Hlaang zorngx saau liangh daaih yaac se dongh tengx ndaauh siangx taaih zaanx loz ong taaih zouv ga'sienh saan zaah muotc nguaaic ei gouv daaih laaic taaih zaanx bienh bung deic ziouv guiex nyienh zoix sen guanv sen zoix lingh guanv lingh yaac se bei mengh yiemc bei fingx taaih zaanx bienh bung deic ziouv guiex nyienh yiem mbuoqc junc douc huaax zinh zeiv nyanc zinh siou laengz cingv fuqv hlaang zorngx zih nyienh saau liangh. Siem mbong lih nueic daaih do porv nqoi fiuv do caeqv nzaanx mbih mbaanc yaac se nzaanx ziqc buh huaa zaux daic daauv longh nzorngc. Seng qiex yuonh lueiz guv lorqc yaac se hlaang horpc forng caeqv jaiv mengh sic ndaauv siangx baac gaamv tangx njiemv. Ngorc ndongc zuqc zong hiaang huov yietv dorngh si yietv dorngh faam cing daic doqc diemv nzoih yietv baqv nyic saangc faanx bengh ndaauh luqc saangc faanx, yaac se bengh ndaauh saa saangc weih haaux caanv muonh saan yietv ndiouh daic dorngh, yaac se weih nzuonx gaax muonh ndaauh siangx yaac se daic baac gaamv ngorc ndongc baaix ceng daaih si jiouh hiuonx yaac se yiem yaangh si mbuv yietv dorngh faam cing daic weih ndaauh nzuonx minc yaac se tuix haaix jiem ei longh faaux tuix haaix siangx yuonh jih kuonx orn tuh lorqc maa nziv nzic yaac se ziouc yuonh weih ndaauh nzuonx haaix zaux baac gaamv yaac se yietv zuqc buv hlo hnoi ih daaih yaac se zuqc nzuonx yaac se longc jangx ziouv yaac se siou jouh yaac guiex zorqv fuoqv yaac se yaac yuh nov dorngh tien yaac se mengh tien ceu douc yaac hiv tui forng horv jaax yaac haangh mienv muc soqv duqv benx ziangh ndongc zinh yaac se mienv muc soqv duqv benx ziangh ndongc hlo corngv dimv daaih se cing yunh nziec goix weih nzuonx cing cuv yuonh nziec sin daaih hinc zong linh mbiec horqc mbiec mbuoqc. Youh nziex yaac se naaiv maaih se laangh mienh laangh mienh yaac se yangh laangh fiem baac zingx laangh juoqv baac zienh yaac se qangx fiem orqv douv orqc doqc zih nyienh yaac se guaix sai sorc cingv guaix nyuoqc tangx yiemv jaax-ziouv dimv kaeqv mv taux gengx kaeqv mv nzoih maaih mienh qangx fiem orqc. Bienh mbaatc maa, bienh mbaatc maa lorngh buonc. Ceqv nzuonh waangh i sic zieqv baav i bungx buonc caav maa tong dien lih saapc yietv buonc. Buv beng lih saapc nyeic guon saan weic njiec ndaauh siv weic sienh fong baav guon saapc doh longc weic siv guon. Ndaauh siangx m'cung ndaauh hnaangx m'ciang saah ngau baav ziangx qiex qiex ziev mingh ciang beng jiex cun lueic beng. Haaix jiex haaix lueic beng ciou jiex ciou lueic beng dongh jiex dongh beng yietv nie siv jiex cien lueic ciang beng orv beng orv ziangx. Yaac se naaiv lorqc juoqv guh haa zaaux. Dimv guiex luic doh faix nyuoqc zuoqc liuc hungh lorh yaac se nyuoqc donx. Dimv guiex yaac se daic wienv guh haa meic diuv naah zorqv dorngx yongc zih nyaanh. Daaih jaa dimv guiex daaih yietv, laengz guiex daaih yietv, dimv guiex daaih nyic, dimv guiex luic doh faix nyuoqc zuoqc liuc hungh lorh nyuoqc dunx. Dimv guiex yaac se naaiv mbaeqv yaac se yietv juoqv guh haa mueiz diuv. Dimv guiex daic wienv guh haa mueiz diuv naah zorqv dorngx yongc yaac se zih nyaanh. Daaih jaa diex yietv dorngh faam cing daic. Daaih jaa dimv guiex daaih nyic, laengz guiex dimv guiex daaih faam, laengz guiex daaih faam, dimv guiex daaih faam cing dingc. Yie wangc buv wangc sin naamh buonv sin daaih zaqc jaax-ziouv. Hinc zong lih nueic dongh teng ndaauh siangx haangh gorngv yaac zengx qiqv juoqv yaac zaan. Cui heng goiv wangc i bungx catv ciqv corc cunx dongh teng ndaauh siangx. Duonv saan yaac hiv caeqv sengx yaac haangh ndongc se saan zaau muonh nguaaiv saa ciang lih nueic duonv saan yaac hiv duonv sengx yaac hiou. Weih ndaauh nzuonx minc dongh teng tui forng yaac hiv horpc jaax yaac haangh. Ceu morngh taux orn douc morngh taux dorngh i bungx caqv ciqv corc cunx sin nqaai qiex lorqc. Dimv guiex daaih yietv laengz guiex daaih yietv daaih nyeic daaih faam zih binc yiem yiem zoix zinh, yangh yiem zoix hlo yiem taam zoix zinh, yangh taam zoix hlo yiem laengz zoix zinh, yangh laengz zoix hlo yiem biouv zoix zinh, yangh biouv zoix hlo ziouc dimv ziouc laengz ziouc tuix faanx yiem doic yangh aqv. Ziepc gaanv nzuiz, siouv ziepc dongh leih, zorqv bienh daav diqv siux longh zong, dongh cengv nyunc waangc, loic hlaax gorngx mienh dan, siauv su horc liv mienh dan sic baac, siauv su horc baac, zaaix danh ciang. Mangc hungh ei daaih zaangv zaangc laauh cuotv fingx haac laauh zeiv muic juov juang fingx nyouh, baeqv horc fingx nyaangc hnyangx yiem cingx gorngv weic ndau nzuonx mienh yiem ga'naaiv cingx haav maaz dangh lamh daaih maaz yaac bienh gorngv fuv hlauv ndaangc gongx fuv faanx ndaaih leiz. Siem leiz siem leiz ndaaih nyic hnyangx yiem dorh se cingv san dorh se baav doz cingv fingx faanx nzoih. Nzuonx mbaaux ndaaih nyic hnyangx yiem ziouc lorh duqv zongh hnyangx huov fungc nzuqc zaux ndoqv gongx ndoqv ndienh siangx. Jeiv fong duqv zongh hnyangx huov zaux ndoqv wangc yuonh gorx ndaauv sic yiem gorx jiex ndienh siangx. Siangx ndanc zaux ndoqv daaih, siangx ndanc ndie zoiv daaih lorh ndienh siangx, haaix ndanc ndie zoiv maiv yuonh ndienh siangx. Buo gorngv wuov zoiv buo gorngv daaih nyouh ndorh se ndienh siangx sic zeiv longc zanc ndie zoiv zeiv mbuonx zeiv hov zeiv njiec daaih nyouh. Zaax ndorngc tov ziv zic zeiv longc zanc ndie zoiv zeiv mbuonx zeiv hov zeiv njiec daaih nyouh ndienh siangx. Maiv zuangx dorngc fin zouv zauv horngz daaih sienx, namx horngc niv horngz daaih sienx weic jangx yietv wuonh ndie zoiv yangh zuqc daaih ndienh wuonh ndie zoiv fangx sen zauv mouh leiz dauh. Faam wuonv ndiev zoih ndorqc se zuqc jaaix daaih sien hnyangx louh juov ndiev, ndiev zoih kangv kuaaiv ndiemx leih benv muoz liangx zaangh. Orn naaiv juov ndiev orn zangx deix dauh ndiev ndorqc zaangc laangz ciouv fingx ndiev zoih bienx tien haac lorz zeiv muic ndiev zoih doz mienh dongh leiz. Zaah lorh saah siuv horh nyunc daaih nuov ndiev ziangx. Gorx nyuonh ndiev zoih ninh yiemc gan yaauv ciev huv loic zorng ciev. Yaauv maa huv loic zorng maa zorng ciev zorng maa nzuonx jiem gueix gorngx baav gorngx horh nyuonh jih weic. Gorngv haaix yaac ndongc ganh ziv ndorqc se guaav hnamv hnyauv ni ndorqc se zuqc se faaux siangx cai zong mbiaangx sic ziev. Zuqc faaux orn cai zong mbiaangx sic ziev, zuqc faaux nimc cai zong ndorqc gaeqv duonv san caeqv seix nyic diev ziev ih daaih tongx lienh yongc huoqv zih an mbic mbaanh saac cai bung gorv song zongc zei deix. Nyic diev hic mbic mbaanh huoqv lic sanc dorh se gaeqv duonv san caeqv seix hnyangx ndanc ndie nyei tien juv juv zongc mueiz daaix yietv ndorngc samv ceng daav gox kuaix catv guaav zoih ngaanc maaih zoih lienh. Yangh gaangv saav nzengc ndorqc se zongc tengx longc ndoih ndorqc se ndorqc jangv suiv jiv yietv luv nyic luv mingh hnyangx. Yietc luv nyic luv suiv zaanv, maaih jiv luv buov lienh daaih bangc henv zaux zungv zongc naanc lienh, buov sienx ndau dic buov sienx dic buov mingh hnyangx. Nyungc daaih duqv nzunc yietc njoux weic ndau nzuonx mienv pou qiv daaih mienv longc nzorngc. Dorng deix daaih mingh si hoix ndanc zinh baeng morngc zinh zunv mbuov horqc saang mienv siou. Liouh lih zaangc deix duqv hiv lorh siamx daav hiv lorh muoz liuz sian njuov njuov liuz juov mbiex mbiex. Naaiv liuz juov mbiex mbiex ngorc lengc cingv cengx se cingv saan yietv bienx cingv saan nyic bienx weic ndau nzuonx mienv. Yiem gaax sorc buv ziv nzoih sorc buv gaax nzoih. Sorc buv cingv sen mv loz joux nzoih siou jiem jienx doz torngv nzanv torngv doz torngv nqoi. Siou jiem gaax haux siou zaux sanc mi ndoz cingv sing mi nzoih, mi sanc mi ndoz yie sing mi nzoih, nzuonx faaux ndaaih yietv hnyangx, ndaaih nyic hnyangx yienx ziouc loic yie zoih. Zaux ndoh se ziouc loic zaux ndoh, zaux ndoh se gaax div siangx miuc longc nzengc dic mbaang sengx daaih guv zuv sengx miuc, siangx miuc lienc zaux dorngc mbaang sengx daaih dorngc zaamv meih niangh. Lienc zaux zaux ndoh lienc zaux daaih, nyanc zaux ndoh gorngv nyanc gorngv weic cuotv se miuc jongc cuotv se miuc jiex yiem gan yaac ziex huv loic zorng ziex. Yaac maaz ziex zorng maaz haaix ziex guan zaux, haav maaz dangh lamh baac maaz yaac bienh gorngv buv hiaaux ndongc dauh dorh se. Naaiv ceng daaih dorngc saang meih niangh, naaiv fangx se fangx baav fangx dongh yangh mv dangh dorh se cing siang dongh. Dorh se yie nzaeng zinh guoqv gaaih daav maaz guoqv gaaih, njoux saeng daaih se njoux zoih njoux naanc, yie ndanc zoih buv naanc, yie domh juv faaux baatv morh maaz nyic lorqc, yie hiuv nyunc dongh dangh baatv nyungc buonv guonh, yie jaax yienx cingv gorngv weic ndau nzuonx yangh jiex yaav siex yiem gan huv lorh zorng ziex. Yaac maaz huv lorh zorng maaz zorng ziex zorng maaz, ziex guan cingv haav maaz dangh lamh, maaz yaac bienh gorngv buv hiaaux ndongc buv faanv ndaangc. Siem leiz siem leiz ndorqc se ndaaih nyic hnyangx yienx ndorqc se cingv saan mi ndoz cingv sic mi nzoih. Zaux dorngc mbaang singx dorngc saamv meih dauh. Nzuonx jiem guix gorngv baav gorngv horh nyienh jih weic, gorngv haaix yietv ndongc gaax diuc hlauv namh hlauv ni gaax mienh ndau siang, ziouc se Zuqc sic mbuo wuonx sic yie, yie zueiz jiem daaih zaangc zueiz. Se yietv dorh faam-cing daic doqc wiev zoih bienv tien jiem lauh buv ndienc jiem hunv orn nzienh. Zorqv bienh nyutc waangh youc bienh singx ziuv wiev zoih jiem ndienc longh cie ngaanh ndienc longh dangv tien fuqv wiev zoih tien ndorngh dic fuqv wiev zoih yiem lorh yangh gaam wiev zoih jauv zaux sic fuqv wiev zoih sic hoiv longh muonh gamh zaaix sic yie gamh zaaix sic mbuv wiev zoih yietc se wuonc nzienh sic zieqv daic doqc jiem njouh cien beng maanc maa bu lu zungv beng. Gorqv nyienh wiev zoih gorqv weic cuotv seix miuc-jongc cuotv seix miuc-dingh. Yietc se gorqv nyienh yietc se wiev zoih yienh gen maaih cie ziouc daaih lueic eiv zorng cie. Maaih maa yienh gen ziouc daaih lueic eiv yietc se zorng maa zorng cie civ cie njiec gorngv njiec maa dangh laam mv gorngv horh nyienh jih weic yietc se gorngv njiec. Hiaang ndaanh yietc se huoqv bien lih nueic dangh laam mbaac saanh zoiv weic mbaac singx zoiv juang su uv cengv saanh yietv bienx mongc saanh gorngv ndienc cengv saanh i bienx mongc saanh loih doz hic tuqc zorng maa dimv bengx caanv ndaanh. Mv gaamv baaix cingv yietc se nyienh yietc se naaiv yietc se guiv nyaanh buv cingv yienh gen zuangv seix nzoih laam daaih tauv mingh zinh daaih zaangc dongh corc ciev loih maa daaih duqv jinx. Ong yie yiemc jinx zeix daic zeiv yiem zeiv yaangh zeiv duqv naah saan duqv muoc jauv dauh yaac se lorqc daic sengx jaax zieqv bun njiec cie guan cingv yaangh jaax njiec maa daaih nzoih yiem bun yiem jaux. Ciev lorh maaih dauh duqv jinx maaih dauh yaac se njiec leih buo baav su uv zorqv yietv yietv baav yaac se njiec longc cie i baav yaac se haac longc maaih saan cie saan baav laengz guiv yietv meih. Dorh maa diemv beng caatv ndaanh yaac se horpc forng caic jaiv mengh si lorh jiem zoiv baaix baaix nyienh ziangh sorng baaix gueiv ziangh leiz. Cuotv muonh ndaaih yaac caa hiv zuqc si guien maaih fei guien ndaaih yaac jiem mbaaih longc dangv longc ngaanc gaux eiv longc fongc ei sorng dongh bung mbaaih zaang naamh bung mbaaih njiec naamh nyienh mbaaih zorqv nyouh nyienh mbaaih youc nzueic zorqv mbaaih zorqv. Nzueic youc mbaaih youc mienh muoc faang doix gaeqv muoc faang mbaaih njiec cie daaih yietv mbaaih zoih daaih yietv njiec cie daaih nyeic mbaaih zoih daaih nyeic njiec cie daaih faam mbaaih zoih daaih faam ziepc fingx suc uv yaac jaux mbaaih ziepc yaac se zoiv weic. Sengx jaux gorngv nyienh nqoi kouv i saan qiemx diemv yiem bun yiem jaux i saan dimv norqc dimv guiex daaih yietv yaac se daaih yietv ziepc fingx suc uv deix loc mengh hungh jiouc loc zuqc zong suiv waanv mv gaamv dimv guiex. Se naaiv mbaeqv yiem yaangh sic mbuv hiuonx siangx nienh zeqv gong-zoh nyutc zeqv nyietv zeqv sic zeqv gong-zoh hormh hiaang zaux nzueic fei yuonh zaux maa gong-zoh hiuonx siangx haa ndaanh dengh maa haa ndaanh dengh ziangx tien muonh baac houv li saac mv guan. Yaac saan faatv ziux jaux lorngh mengh saan ndaanh nziux jaux lorngh huoc tien saam njiec cie zih ziouv njiec cie ziouv mueiz njiec cie zih ziouv njiec cie ziouv bun njiec cie zih ziouv njiec cie ziouv lauh. Daaih yietv nzueic mengh daaih nyeic ziouc zic nyienh louh douv nonc cingv duqv zienh dorh mbaaih duqv zaanv fiuv cingv duqv zienh dorh mbaaih duqv zaanv zaah yietv zaanv huaav weih i zaanv huaav weih buo zaanv huaav weih biaa zaanv guqv zaanv siec zaanv hietc zaanv nduoh zaanv. 10 zaanv cih nyienh daaih taux dongh biaa zaanv waanc nyienh daaih taux dongh biaa bun cih nyienh torv baav ni nyienh tangh yiemv daaih nyienh torv baav nyou nyienh luangh houv zih weih norqc fiem qiex beuv. Norqc fiem yaac se yiemv zueiz daaih maaih ndaauh ih zieqv suv. Ih zieqv yaac se fiuv hinc mv gaamv seng ziou goiv nquenc mv gaamv seng nquenc goiv ziou daaih si seng taux yaac se waangh siangx guangv hiaaux gueic mau ninh zong taaih fuix fuix zong se haaix gueix. Ih daaih yaac se feix nyutc haaix zunh faah ziepc yaac se zih nyatv hmz meic yaac se zih buonc zaav lorqc yietv ndongh yaac se ga'nziex. Se naaiv ziouc se faaux niemc cai zong leih sic zieqv tongx niemc zorng daauh fuqv muqc yungh hiuoqv yaac se zih en ninh weic sien morngh leih sic zieqv jaa-fin maengc guei nzuonx lauh. Yaac se naaiv njietv mienh ih liuz yaac se mbih mbenc siouv qiemx mbih mbenc siou zei gong-guoqv songx zong zeiv beic yaac se hi li faanh corc caic jaiv sorngc cingv yietv mengh ndongh nziv weih zorqv horpc forng caic jaiv. Mengh si yietv juangc i zinx yietv maaz i orn jiem nyietv yaac se ziouc daaih hic tuqc zorng maaz diemv bengx caanv ndaanh. Zinh zei nyaanh zinh yiem yaangh sai-diex zienh doic guaav daan hlo doic bietv fatv zaqc njaaux zong njaaux haac njaaux cin-cin si yie maanc maanc yaac se sai-diex. Yaac se aengx houc sin naamh buonv sin dauh zaqc yietc si yietc katv diemv bengx diemv nzoih taux oqv haengh mengh se cing yunh nziec goix haengh nzuonx se cing cuv yuonh muqc nziec sin. Yaac se seix jiem jiem nyienv ih daaih faah ziepc yaac se naaiv hic tuqc zorng maaz diemv bengx caanv ndaanh yaac se haengh taux yietv ndongh jaax-ziouv hiaaux naanh hiaaux niqc gaa muonh ndaauh siangx ziqv zaapv bengx ndaauh ziqv zaapv bengx ziangx baac gaamv orn tuqc lorqc maa yaac se saeng yietv qiqv jienv ndoh ciang saeng nyeic yaac se hoic ndaanh. Yaac se ndoh ciang yaac se saeng faam hinc zong baac nzaanx yaac se guei nzuonx jaang muonh dauh zaangc yaac se jouh hiuonx yiem yaangh si mbuv yietv dorngh faam ceng daic doqc orn tuqc lorqc maa mv gaamv baaix cing. Yaac se naaiv yietv nzoih yietv nzunc geuv norm zinh zeiv nyaanh zinh yiem yaangh sai-diex. Yaac se naaiv tim daaih hic tuqc zorng maa yaac se diemv bengx caanv ndaanh mengh hiaang. Yaac se siou laengz yietv louh m'se mbienc daaih yaac se suiv wienv m'buo linh kuaa diuv zaanv. Yaac se mv gaamv siou laengz daaih si siou laengz guqc huaa yaac se mueiz diuv hic tuqc zorng maa diemv bengx caanv ndaanh guqc huaa mueiz diuv daav zuqc. Yaac se longh fangx yaac se naaiv zorqv bienh nyutc waangh youc bienh seng ziv yaac se diemv nzoih. Yaac se luqc saac faanx bengx ndaauh diemv nzoih luqc saac faanx bengx ziangx fuqv siangx jiem ei longh fangx faanx bengx ziangx fuqv siangx yaangh jaux fuqv siangx jiem ei yaac se longh fangx ndaix nziez yiem yaangh yaac se sic mbuv horpc forng caeqv jaiv mengh si. Yietv juang i zinx yietc maa i orn diemv nzoih yaac se naaiv siangx yuonh yih guonx jienv fong lih nueic jienv fuv lih ndaauh zuqc si haangh nzienh buonv si yaac se haangh haaux. Zongh maaih weih en goux zungx jaax-zienh cuotv duqv. Nyieqc guei mv gaamv lunc nyiemc yuonh hmz sai haengh mingh liuh haengh tin ndiev njoux zaaix mienh maanh mv benx haaix diuh suiv louc catv ciqv corc cuqv naaiv. Zeiv-siqv an deix, zeiv-baeqc an deix. Norm naaic mbaeqv mbuo doz dorngc youh, mborqv nzauh youh ga'naaiv maiv ndutv. Taux naaiv longc guatc mv baac nzauh mbuo duqv ziex, maiv jomc naaic. Yie hanc juv yienc yietv zeiv, yie se naaiv mbaeqv se juqc yienc yietv zeiv, horc zeih heuc zeih baah daanh zeiv. Yie se naaiv yaac se guanh cung dingc yaac se yietv zeiv maengh, zeiv maengh se. Naaiv daaih nor japv kuv biangh nyei mbaeqv. maanh, liuz naaiv diex maanh daaih ndau naaiv. Leiz liuz nyienh jaax zinh zinh mangc guanv zorc dorngh hnyauv naamh hnyauv ninh zinh zinh qiex mingh zorqv maanc ninh caav ndaan cien jienv zuqc mengh hnyangx maanc ninh zuqc maanc yaac se dangv zuqc taux zingx ngaanc nziex maaih zoix hnyangx ndaangc ninh mbuo zuqc zong hnyangx wuov baac gaamv ngorc luoqc baaix ceng. Daaih se baaix ceng yaac se horpc gorngv se jaiv mengh zingh yietv faah nyic ziepc yietv faah nyic horc daaih zingx. Yiem yangh yaac se sic hungx. Saan cie saan baaix laih mbuox yiem mengh Jiem mbaaih longc dangx longc ngaah gau ei longc dongc ei sorng dongh bung mbaaih siangx naauc bung mbaaih hnaangx naauc bung mbaaih zorngv. Douc waac zinh zeiv yaac se yiem yangh sic hnyouv gauh camv saamv mengh ndau jienv. Ndaauh nzuonx mienc, laeh mienh tengx dongh fangx gongx nzoh loix daaih nzic i sic ziex lunc waac loix ngaengc. Yaac se zoix lorqc hinc zongh liz noic daanh tengx yietv maengx ndongc nzic i yaac se horpc forngx caeqv gaaih mengh sic. Sienh tongh yaac se ndaaih saam ndaaih sic juangc yaac se hatc hlauv yaac se i ziex. Buv mengh yiem fuqv dengh gaax naaiv zongh yaauc ndaaih nyic ndaaih saam juangc i ziex. Yietv cuix nyic buv saam jouh yaac se i ziex geuh baac hoic ndaanx sic yaac se faaux zoux yaac se liouh linh fangx teix sienh tongh buv mengh yiem fuqv dengh gaax. Buv kuv daaih gaax laapv la'tengx seng gorx jiex la'tengx ngaah wuonx. Yaac se gaax liz zong seng o nguaaiv liz zong saan aac zong weih saan mengh horpc luh zong seng gorx nyienx huaanc lauh ziv zaauv. Huaanc aav zoih i jongx yaac se huaanc huaanc zoih lorqc hinc zong liz nuaiv. Hiaangx ndaanh liz nuaiv yaac se zoih lorqc daanh tengx yietv mengh ndongc nziv yaac se horpc forngx caeqv gaaih mengh sic. Yaac se ziouc loix yaac se lapv guoqv yiem gaanv sienh tongh ndaaih sic juangc yaac se hatc hlauv i ziex. Sienh tongh buv mengh yiem fuqv dengh aac gaax naaiv ndaaih sic juangc i ziex mingh nziaauc sienh naaiv tongh aac nyitc nyitc zoih orn. Yaac se siang nzengc i ziex hatc hlauv yaac se siang nzengc i ziex siemx saah guoqv siang o ziemx sueih loix yuonc. yaac se mingh nziaauc sienh tongx aac, yaac se baav sic yiem gen cai ni siang sen zorqv hauv. Baav sic cai ni yaac se haah sueih zorc longx ih zieqv. Baav sic cai ni jouh nyouh zaangc tanh. Baav sic cai ni yaac sueih zaangc ngaanc ih zieqv. Zouv buv weic ga'sienx aac, orn zaangc yaac se zaangc zoix yaac se ziouc se faaux hiaangx ga'sienx zaangc zoix. Naaiv gorx yaac se buonv faang diuh mienh yaac se diuh ndaaux zong yaauc yaac se dangh yaac se sic zieqv. Dangh sic zieqv yaac se ga'sienx yaac se yaac orn zaangc baav sic zaangc zoix haiz coux deix daauv yaac se zong yaauc zuqc ziouc se faaux hiaangx. Naaiv yaac se mbeix aqv dangh sic zieqv yaac se orn zaangc zaangc zoix yaac se yaac se mbaih ngorc buonv faang diuh mienh zong yaauc yaac se mbeix aqv ziouc sic zieqv. Naaiv orn zaangc yaac se zaangc zoix daamv ngaaz buonv faang yaac se diuh mienh yaac se zong yaauc ninh weic sienh morngv leih sic zieqv ga'sienx orn zaangc zaangc zoix. Yaac se mbeix tongx doqc kueih ndaah buonv faang diuh mienh faang dangx kuv weic sienh zuqv ga'sienx orn zaangc yaac se dieh coux deix daauv guanh gueic. 12 minh yaac se qin linh ciang sin yaac se mengh nyatv yaac se saeng faam ziv nyatv. Suangx tien faanv gaaih aeqv, ndau kaux yiemc yaangh sic mbuo yaac se goiv zengx sic namx buonc saan ndaauv siangx yaac se nzorng jei huaav oqv nzorng saan nguaaz goiv. Uv puix huaav weic cien ndongh yuonc muoc maanc ndongh haav ormx lingh sanv zien baac jiem lingh guaiv ziem baac zingx. Doz tengx ndaauv siangx huaav weic yaac se daic sic guienh tengx siouv sic heuc ndorngx aac sanc zaauh muonv nguaaz aeqv, zorng qiv yaac se saac ciangh li noic. Daaih ceng yienv jinx zienh maengc aac ciangh sanv weic ndaauv nzuonx mienv. Fuqv siangx maux nyienz buonc saan ndaauv siangx jiex se kuv weic sienh zuqv yaac se, se 10 minh yaac se weic 12 minh qin limv ciangh sin yaac se lorz nzengc faanv gaaih aeqv, caeqv saan caeqv mengh gong cih i yaac se kaux nyangv kaux yaac se lueic lengh luc sic ndorngh gorqv ziouc saan daaih ziangx. Maiv saac ciangx yaac se li noic naaic zorqv yietv jinx zienh maengc aac weic ndaauv nzuonx mienv dorngc tien faanv gaaih dorngc div faanh muonc aac bienh tengx faanv duonv kaux mengh sanc ceng daaih doqc ov yaac se mbeix lengh sic lengh buv duqv daaih tienx naaic cuonx naaic dongh dauh naamh dauh sic dauh baav dauh seng guonx naaic dongh daanh zorqv saaux faanh daaih cuotv. Mbeix zorqv saaux faanh caatv youv saaux faanh leiz aac sanc zaauh muonv nguaaiv wuonc toi juov haav. Kaux mengh yaac se siangx seng nyunc daaih guv jongc sanc ceng daaih doz horpc luh zongx seng jitv zoix saam ndaanc. Weic mengh zengx jinx yaac se weic mengh zengx jinx yaac se ziouc lorz nyangv kaux yaac se aac. Nyangv kaux yaac se ziouc lorz nyutc waangh maanv suiv luh yie yaac se yietv leiz taaix yiem yietv leiz taaix yaangh. Taaix baeqc seng kuonx aac tov se dongh dauh seng kuonx lueic ndengh gorqv nyienz cai qiv yaac se ziangh gunv suv gorngv. Suv gorngv yaac se saac ciangx li nueiv nguaaic hinc juv haav weic mengh zengx jinx yaac se horh hiuonx yaac se biei weic guv weic fin-zouv yaac se zinh daaih yaac se mbeix saeng zoix yangh gen siv siangx. Suv qiex yaac se baac menc yaac se baav sic haaix ndiouh saauv hoic bieqc corc yaac se baamh zuqc maaih sorc maaih mbaamz bieqc corc cingx daaih maengc guei nzuonx lauh ov maaih zuiz yaac se maaih winh jaiv winh maaih siou jaiv siou maaih zuiz dorngc tien caeqv aav nzaanx zuangx seng jiem nyietv faanh leiz. Maiv dorngc tien yaac se paan naaiv duonv diqc duqv ciemx ndaauh diqc duqv ciemx mueiz yaac se ciemx gong yietv dueiv ciemx muv yienh sorng aac faanh sorc yietv mienv mbaangc ngaangh yietv naaiv ndiouh. Diqc duqv ciemx maaih ndaauh yaac se diqc duqv ciemx mueiz ciemx gong yietv gorv ciemx muv yietv sorng. Nyunc naaiv se nyunc waangh duonv daav aav cien nienv yaac se yietv ndongc gaav ziv. Laaix yietv ndongc yaac se gaav ziv yaac se caeqv saan yaav hiv caeqv sengx yaac haangh aac gauh nyungc yaav hiv yaac se, laaix yaac se gauh nyungc yaac haangh nyienc siv wiev horpc gueiv siv wiev horpc. Jiem muoc yaac se suiv touv yaac se wiev horpc. Nyienc horpc yaac se jaax zoih yaac se horpc zinh gong sai aeqv horpc maav dongh nyic gorx horpc caux dongh taamh horpc aav siangx. Dongh gorqv huaax weic dongh haaix, naamh gorqv huaax weic naamh haaix, sai gorqv huaax weic faix haaix, baav gorqv huaax weic baav haaix, huaax jiem loz guon cing hoc siv haaix, loz guon longc jongc siv ndian, siou jiemx yaac se gaax ndaauv, se yaac siou jiemx yaac se gaax muonz ndaauv siangx. Hinc zongc li nueiz 30 mienh dingh 40 yaac se mienv hauz. Cing daaih sai longx ziqc nyanc naaic naamh nyienh mbic mbenc ni nyienh torv caanv o sai longx gorx jih mbienv dipc. Dongh zongc huaax benx tiev, zongc aac huaax benx ngorc mauz lorqc deix nyouc nyouc nyanc nyanc. Mienv muc daaih porv yienh sengx aac se yaac se siou jiemx yietv buix yaac se i ziex. Yietv cuiv nyic buv saam jouh sic jiem aav hatc hlauv i ziex luv luv suonh tongx. Luv luv faanx naaic mengh aac gaax li zongx se nguaaiv li zongx saanx. Yaac se zongx weih saanx mengh yaac se ziepv lengh yaac se gaax ziv. Siouc zei gong-guoqv yaac se songx zongc zeiv beic hi li baamh corc caiv gaaiv yaac se siangx nzengc i ziex. Gorqv nyienz yaac se ndaauh zongh muv maac orv juov haav muc haic. Yaac se nyaah ceix cou louh yaac se daanh borqc. Mbe yaac se ih siaam daanh borqc nyaah ceix cou louh yaac se kaux mongc. Yiem ganh yaac se nziex goix. Yiem ganh nziex goix yaac se liangx mengh liangx saam mengh yietv mengh ndongc nzic i caiv gaaiv mengh aac sic. Dorh jienv cing-sen fiuv jienv horh dorngx aac, dorh jienv yaac se dorh waac ziangx jauv. Fiuv aac waac ziangx nyinc aac liouh lorz junh zeiv yaac se waac daauh baqv pic yiem gen zeiv ganh hiuv muaiv. Saanx faanx i ziex o se faanx aac nyinh nyic, yaac se huaanc aac zoih i jongx aac i ziex baav doz. Seng jauv aapv doz i ziex baav mengh cengx caav zauv zongh huonh mengh laeh. Baac dauh ziouv nzoih lamh, faanh fuoqv mbe ceng sic, sic baav doz. Nyinh i baav zaanc oc, sic baav hnaangx. Caux sic i ceng yienh oc, seng nyinh zaanc. Baac dauh corc hnaangx oc, nyinh yangh laangz. Yuonh ninh mbe corc hnaangx mbe nyinh yangh, ziouc jiem zauh mbe nzamc oc, hiv nzauh nzauh. Yietc camv mbe dongh faaux corc muonc nyanc. Baac dauh corc seng oc, ziouv jienv sic, corc jienv ceix naamh maanc seng. Jiem zauh nzamc oc, longx siang sic, yienh sic mbe jienv zuonx oc, mienh ceng siang ceng. Naaiv juov ndapv maiv kuaax haic oc, yie nzoih siang ceng, siang ceng, dorh dorh siou siou juov hnaangx oc, dorngx. Naaiv yangh hnaangx mbe buo hoic ngaanc siang jiem daaih cangx juov, naaiv tongx hnaangx hnaangx sanc. Jiem orn mbe buo hoic lorz siang ceng, nyanc waac nzangc nzangc oc, duqv leiz benx. Nyanc waac ceng sanc mbe yaac samv bienc, ceng sanc oc, samv bienc oc, duqv hiaangx ndanc. Ndiouc porc mbe, ndiouc guaaic mbe, hnangv gorngv mbe yaac samv, cuonx porc sanc ndaauv oc, hnangv gauh dorngx. Ninh ndaauh mbe corc caanv oc, dongh fangx siangx sic tien muonc haaix. Naaiv yangh hnaangx mbe buo hoic ngaanc siang jiem daaih cangx juov, naaiv tongx hnaangx hnaangx sanc. Jiem orn mbe buo hoic lorz siang ceng, nyanc waac nzangc nzangc oc, duqv leiz benx. Nyanc waac ceng sanc mbe yaac samv bienc, ceng saan oc, saan bieqc nor duqv hiaangx liouh porv mbeix liouh guaix mbeix hnangv gorngv mbeix yaac samv cuonx porv saan ndaauv oc. Ndaauv mbeix corc caan oc, dongh fangx siangx si tien muonz hlaax mbaaih zoih weic ndau ceng saan ceng seix si nyanc oc, liouh porv saan seix si nyanc oc, liouh porv ceng seix duqv ceng seng oc, muonz seix duqv ndaanv oc, duqv ndaanv. Ceng ziqc duqv ndaanv oc, huaang lauh zoih, huaang saan oc, zoih weic zoih hiaangx ndaanv. Ziqc nyanc hnangv gorngv oc, lorz ndiouh waaic zong guonx oc, huaang ndiouh liuz ciangx mbiv corc hiv ceng zong seng, lorz guv corc seng oc, gaanv zorc seng, liuz ciangx mbiv seng, liuz ciangx mbiv corc qiex mbaaih zong seng, lorz guv corc seng oc, mbaaih zong saan, liuz ciangx mbiv niouv siouc corc heuc baanc, yuonx mongx ndaanv nziex oc, lorz guv seng. Ziqc jiem nyanc oc, saau hoc fuqv, mbaeqc ziqc nyanc saau fuqv ceng saan loih, saau fuqv ceng sic oc, sic ceng seng, mbaeqc yiem yaangh nyic hlaax tengx wuonh loih, ceng seix duqv ndaanv oc, huaang lauh zoih, hongh saang yaac siouc horv yiem ganh, yaac laengz horc hiaangx ndaanv weic, yiem yaangh nyic hlaax horc ziqc nyanc, samx lorz horc hiaangx ndaanv weic, yiem yaangh nyic hlaax horc ziqc nyanc, zuqc zungv mbiv hiaangx huoqv zanc hiaangx mbuo, mbaeqc jauv nyanc hongx doic yietv luv hiaangx, zorqv bienh mbiv mbaaix zoih naamh nyanc weic, yaac bienh mbaaix zoih ni nyanc horngc, daaih sanh mbiv tuonv haax jiem cie zoih, maiv siouc sanh zorng gorx gorngv hiaauv ndorngx, mbiv guv ga'zic sic fongx, zuqc zong oc hiaangx mbuo, siangx ceng dengv ziangx oc haav ndaanh bengx maah. Dorngx ndaauh buoz gorngv buangh wangc singx daaih buonc guv seng nyanc, daaih ndorngx huv biux taaix zuqc ga'sienx zungv wangc zungv siangx oc. Buoz gorngv juov haav singx loz mv njiec bengx maah, yaac singx zongx ceng seng doqc, ceng seix duqv ndaanh liouh porv sanx, ceng seix duqv ndaanh oc liouh porv seng. Cong guonx oc, wangc hiuv zoih hiaangx ndaanh, zongc guonx mbiv wangc hiuv hiaangx ndaanh zoih, buv orn ga'zic wangc cien nyanc, buv orn mbiv ga'zic cien nyanc wangc, mv guv fongc dangh sapv maanc corngx, ih nzoih muonc laanh oc gaaix muonc, laangh liuz gouv ngongh muc maanc cien, caqv zaaix oc, aa naanc siangx sic cien, wuonh zoih Ih cingx gorx hnaangx yaauc. Hoz, yie mengh ndongc nziv horc forng caengx gaaiv mengh si yietv juang i ziqc yietv maaz i orn yaac se buonv sanc yaac se ndau siangx. Dongh tengx ndau siangx yaac se zongc buoz sanc ceng huo muonh, yaac se sanc ceng yaac se ziouv muonh, yaac se suqv gorngv laanh muonh, yaac se ndau siangx. Guv doic yaac se jih weic, yaac se nyaanh hiv sic fuqv, yaac se tien fun aav biaa weic fin zouv guv weic jaa-fin orn zaangc, yaac se qin linh 12 mingh, yaac se ciang sin. Weic ndau yaac se nzuonx yaac bun yaac jaux yaac se cui heng. Seng jaux yaac se goiv waac yienh jaux buv waac sin naamh buonv sin daaih hiav si baac caax hiav si yaac se faaux corc aqv. Taaix jiex gorx faanv guv haaix hangx jiex gorx siangx doqc tienx. Nyienx maanc aac saau ceng ndoqc ndanc wuov gorx ziouv ndoqc ciangx. Hangx maanc gorx saanv tien daaih sic lorz gorx jiem maanc nienx danv ndortv gorx hoic guv ndienx. Jiem haaix gorx yunh ndiouc nzuonx nyienx saax ziv baac guaix. Nyienx saax gorx ziv waaic luc ndanc wuov gorx ziouv ndoqc ciangx. Hiv saauv ndaangc loz saauv nyangv hiv gueix njiec tien. Zeiv faanx gaux saanv haac tongx. Liuz siang gorx ziv mingh saav jiex noic. Tien saax gorx zengx faanv daav miev yongc. Weic ziouc gorx haaix ndaanc zongc. Jiem kuv siangx o ceng yuonx huaav. Kuangx waaic waaic. Siou jiez gorx sic tien gaam daaih doz. Mbe yiemc mbaaux sic gaax gorx duqv nyienx maanc. Tien haaix gorx miev ziex ceng, wuonv ziouc gorx ceng o seng. Lengc sic gorx lengc, lengc sic lengc sic tien cuonx. Sox gorngv gorx laanh muonz guv ndoih jiv waaic, yongc hoc sic naamh, horc seix caeqv gaih mengh sic. Yaac se gorx nyangv hiv tien fuqv gorx div fuqv, yangh gan sueiv fuqv gong zoc, fongx zaux gorx guanh cungx dipc. Yaac se gorx yietv zeiv gorx saax ciangx linx, baaix se gorx yietv ninh ciangx saanx. Yaac se gorx weic ndaauv nzuonx mienh, mbeix tamh ziouc gorx hengx nyuoqc. Yaac se yongc hoc sic naamh. Yaac se gorx huv huv hiv dongh zorqv zengx oc mengh, huoc jiex jaux sic laauc ndaangc. Huic saauv ndaangc loz saauv, nyangv hiv gueix njiec faanv. Zic miev duqv daaih o tien haac suonc, laauc muoz gorx faix toiv saav baamh sueih, jaux longc horpc sueih gorngv yaac gaanv. Yaac se mienh mienh njiec sie ziqc zieqv nzuonx njiec zetv zoix guv doic, yaac se laanh muonh ndau siangx guv doic ziqc yiem. Nyaav hiv tien fuqv gorx yietv gaaix feix tien baav horc zaauv nziqc gorx gong nzoh duqv deix, sanx sic gorx yaauc leiz, sengx tien gorx ndongc duqv deix caa nyei miuc mengh. Ninh maanc hiv gorx maanc weic gorx liangx saam nyatc, jiepv hiv gorx jiepv weic nyei sic baaih ceng, nyaangc hiv gorx tien fuqv yietv gaaix feix yuonh baav horc. Soqv soqv mbe gorngv sueih loz mbuonx, soqv soqv gorngv guv ndoih. Orv, zaangc zaangc yaac se tien fuqv yietv gaaix feix tien baav horc zaauv nziqc gong nzoh. Mienh mienh njiec cie ziqc ziev, njiec cie ziouv, njiec cie ziqc ziouv, njiec cie ziouv buix aqv. Fuqv yietv gaaix yaac se gorngv cuonx sanx mongh huv zaauv nziqc gong nzoh doqc deix, sanx sic yaauc lengc, sengx tien gorx ndongc doqc deix caa nyei gorx mienh. Ziqc gorx yietv sanx nzuonx baaih ceng, mbe nyaangc hiv gorx diqc fuqv yietv gaaix aqv. Nyaav hiv sueih fuqv gorx yietv gaaix, njiec longx buov hoic zaauv nziqc gong nzoh doqc deix. Sieqv baeng maanc maa yaac se guv luc yaac se zongx zengx mengh, zengx mengh se gox yaac se guanh cun dingc yaac se zengx guoqv daaih yietv, zengx guoqv daaih nyeic, zengx guoqv daaih faam yaac se zengx caan horc fong sien zuqc horc zengx guoqv zengx mengh zengx guoqv horc fong. Yaac se tongx zingh li sux zieqv guaav naauv gan sinx naaiv caux guangc zong, yienc mienc daaih se baac hnyangx jaa sien san mingh san nyic, yaac se jiex nienv jiex yiez jiex nyic jiex sic cin san ziouc yangh jienv hinc san bungx sic jiv sic suaix. Yaac se yaac kaaix hinc zuqc zorc maa dienv beng guei naaiv orn zuqc lorqc maa yaac se. Nzuonx yaac se horpc zorng jaax Jaa sian maa yuonx mingh san njiec, yaac se meiv muc fuqv mienh. Houv aav dix yaac se haiz hiuv dorngx. Maiv dorngx aac, daaux ciqv i zinc naaiv mingh yaac se waaic aav gueiv sienv naaiv zingh yaac se siauv aav zipv yaac se zorngh yaac se bungx ngaanv. Fin naaiv uc aac, in naaiv se ngaanv hlauv lueiv aav cueiv aac, jaax ciem aav sorv, ciem aav zaaiv aac, naanc siangx zinh siangx sienx yangh, cien naaiv jiex i. Nyic se gorngv maengx gorx hiv yongc yongc, baaix ceng gorx gong nzoh haa ndaanh zongx. Yaac se gorngv naaiv se baaix ceng zuqc sic haa orn weiv o huv ngorc ndaaih nziv siangx wuonh toix. Ngau gorngv gorngv waanc waanc buc luonx jouv o seng seng jouv doz lo guonv muonc. Yaac nziv gaaix nzienh aa mengh gorx jouv o nyunc waangc seng zingh. O, saah se gorngv mengh gorx hiv aa lienc lienc, baaix ceng gorx zuqc sic haa ndaanh nzienx. Baaix ceng zuqc sic haa orn hiv o huv ngorc ndaaih nziv hiv jouv tienx. Ngau gorngv gorngv dengh dengh buc luonx jouv o seng seng jouv doz lo guonv muonc. Yaac nziv gaaix nzienh aa mengh gorx jouv o nyunc waangc seng zingh haa gaaix loix. Gorngv lo guonv bengx maaz ndaaux. Yaac se gorngv camv baaix lo guonv aa cien bengx maaz o huv ngorc ndaaih nziv siangx wuonh toix. Dongh corc sic naaic nziv hiv jouv tienx. Yaac se gorngv lueic maiv seng zingh ngorc zaqc baaix ni o diemv bengx se diemv caqv gorngv bengx ndaaux muoz maanc cien. Mbaeqc tienx muonc baac huv lorz camv baaix o huv ngorc ndaaih nziv gorngv hiv jouv tienx, ngorc ndaaih nziv hiv jouv tienx. Ndaamv zongx seng zingh ngorc camv baaix o saan zauc muonc nguaaic jouv tienx bengx. Mbaeqc seng aa siangx yuonh aa nyic seng ngorc camv baaix o huv ngorc diemv aa bengx lueic lueic hiaangx nzienh hnaangx. Sienx fongc nyic seng ngorc camv baaix o hongx njiec nyiemc nyiemc goiv lorngh saanx. Lueic ndengc luc sic yie maanc maanc sic mbuv. Zienh doic guaav daav hlo doic bieqc faanh, yaac se gorngv zaangc njaaux zongh njaaux haa njaaux, yaac se jouc tienx jouc div zaux sic zaux biauv. Maiv caeqv saan aa caeqv sengx, duonx saan gorngv duonx sengx, yaac se gorngv cin cin sic yie maanc maanc aa sic mbuv ngorc camv baaix. Huv ngorc ndaaih nziv gorngv hiv jouv tienx. Zaux dorngx wangc sengx daaih dorngx saah meiz niangx. Hengx mbenc saamv nyic youv gauh sienx sic buoz lengh aa mborqv sengx daaih buoz gorx juov haa sic luc wangc lueic miuc siex zingh guv daaih wangc gorngv mbuox huaav siex meiz wuov sienh siou niangx saaux hauv ndongc nziv. Guaan hauh nyic lorngx hauh sanv hauv lengc ziv laangh ziv liuz gorngv wuonx laangh wuonx liuz fongc soqv guv yuonx siax gorngv ngorc baaix ni. Maiv huv ngorc ndaaih nziv hiv jouv tienx. Maaih li siangx gaaix hoic tien aa laapv div zongh mbe muh huo zoih cie maah huo. Daaih zaanh o muh youh zoih cie muh youh. Qiemx qiex mengh hiaang mbe siuv qiex aac huo. Siuv sic jouh hiuonx o zongx bengx o ndaaux. Fongc cueiv nyietv nziv mbe nziv doz aac orn. Njuonh muoz puonh puonh nor lorz jauv zaaux mbuox ninh lorz duqv daaih nuqv o zongx bengx o ndaaux. Zongx guon mbe huaanh huov ndaanh zongx o. Yuonh lengc sic tien cuon mbe zorc zengx aac jin. Lengc buv tien cuon zorc zengx o mengh daaih o guaix. Youc baav siouv doz doz siouv zengx. Dongh daauv mbe seng guon aac weih zengx aac jin. Naamh daauv o seng guon zorc zengx o mengh. Faix daauv mbe seng guon mbe zorc zengx o jin. Baqv daauv o seng guon o zorc zengx o mengh. Nyunc daaih mbe guv jong aac weih ndaamv aac. Huv loih huv aac zengx diemv nzoih o. Bengx maac o siv bienh o ndaaih. Qiemx ndaaux mbe yaac duonx aac saanh yaac duonx. Qiemx mueiz o yaac heuc o guaiv yaac oc, laaix doh zaamv cuv oc, baav lauh oc, baav cien oc, lienc huv mengh sic nyeic gaaih ndaaiv nzic oc, dongh tengx oc, ndaauv siang mbiv juqv hnaangx oc, gorngv saan zaux muonc nguaaiv oc, hiv jiex oc, tien bengx aac, gorngv daaih hoic div fuqv oc, div bengx oc, hnaangx daaih hoic mbiv tien muonc lorngx zaux biaux daaih hoic div fuqv oc, zaux wuonh oc, sic wuonh sic mbiv wuonh biaux oc, zaux duqv aac nyunc wangc oc, ndienx biouv mengh oc, siang seng oc, duonv ciangx oc, saanc wuonh sic mbiv zaux doqc nyunc wangc aac, ndienx biouv mengh siang seng oc, duonv ciangx oc, saanc zaamv nziec oc, zengc maiv ceu morngh oc, hnaangx horqc saanh oc, sienx huv henv nyiemv aac, buonv buonv weic mbaamz faang dangx yietc ndongc gaax ziqv jiem nyienh aac, jiem sic nzuonx louc siouc zeiv gong-buov oc, song zong oc, zeiv beic mengh tien aac, ceu dauh tuix forng horqc jaav nyic zieqv ih loix biaav weic fin-zouv guv weic gaax sienx. Ih lic faanx corc caeqv gaaiv maengc tien dietv duonh o, nguaaiv guaix ciangx saanh yauv ndoqc muqc ndoqc ciangx saanh hieh saanh guei luv sien zuqv kuei ndaanh weic loix loz ciangh mbe jouh naamh jouh nyic jouh heng o, jouh waangc jouh guienh jouh zeqv mbe jouh dangh fong songv orn huv ndoqv ciangh mbe ceng zorc ni zorc nzoih nzengc nzengc gorngv faanh o ndaanh gorngv hiaauc ndorngc gorngv faanh ndaanh yaac seng seng doz zungv guon aav ndian nyic seng lorqc maah o doz weih ndaauv hic ciev mbe hiv maah nzuonx gueix gorngv zungv seng o sorng sorng nzoih gorngv aav laamz zungv seng sorng sorng nzoih haac gorngv nzoih nzoih nzengc nzengc gorngv hiaauc ndorngc gorngv faanh ndaanh. Ceix wuonh toi ceix mbaamh dangx, nyic ceix mbaamh dangx bienx wuonh toi, nyic ceix wuonh toi mienc nzienh laapc guv guv jiouv seng ong tien loz horc zunh ngorc. Oc, yie se mengh gorx hiv hoic hoic, da'hoic siang-gaaix tien muonc tien buv hoic. Da'hoic siang-gaaix tien muonc tien beng gorngv tien muonc guanh sorc leiz, jiepv sic hoic, jiepv sic loz hoic. Oc, nyic se mengh gorx hiv hoic hoic, da'hoic haaix gaaix div muonc div buv hoic. Da'hoic haaix gaaix div muonc div beng gorngv div muonc guanh sorc leiz, jiepv sic hoic, jiepv sic loz hoic. Oc, saam se mengh gorx doz gong nzoh, siang-gaaix gong nzoh sic buv lorngx, sic namx ndaauv daaih jiem kueiv aapv oc, saauv orm tiex jiem nyic seng orn. Siang-gaaix baav ziqc haaix gaaix nziv weic ndaaiv nziv, jiex liangx yuonh, jiex liangx yuonh. Weic mbaamh faang daaih yietv ndongc gaax ziqc jiem yungh hnyuoz ziqc eix naaiv yaac se mbic mbeix naaiv maengx gueix nzuonx louc mbic mbeix naaiv siou zeiv gong guoqv song zongh zeiv beiv hiv liuz nyic zieqv ih loih. Yaac se uv weic sienx zuqc luv weic gaax sienx. Hiv liuz faam corc caeqv gaaih mengh tien diemv duonv nguaaiv guaih ciangx saax gorx hieh sanv gueiv luv sienx zuqc gueix ndaanx. Oc, sic seng mengh gorx hiv lienc nyunc waangc, kaux waangc guonc, baaix sienh saangx. Mbaeqc cuonx guaix luv, porx guaix duqv oc, cuonx guaix saanx. Kaux lengc seng, yaauv lengc saan, mbaamh gaax gorx yaauv nziv leiz, kaux nyunc waangc, kaux waangc guonc, baaix sienh saangx. Nyunc daaih kuv jongc tien muonc baav huv liz saam guonc. Yaac se waangc yietv waangc nyic gong nzoh loz kuonx zengx faanv ziangh hoc saan lorngx. Caa seng sie meix jiem ndongc nyunc ninh waangc muv niaa niaa gorx lueic zuqc ciangx saangx daaih daaih. Taaih yiem taaih yangh taaih baeqc seng guonc caa seng sie meix yietv meix gorx ndongc nziv. Ceng seng nyeic gaaix yaac se ndaaiv nziv dorngh nyienv zauv nziv gong nzoh da'hoic longx muonc naaiv nyic ndienx. Daaih ndiev gorx tongx doqv gorngv haaix. Yaac se yietv ndongc gaax ziqc saan zaux muonc nguaaiv seng tien taaih zorc mengh hiaangx. Saan faanx haac cie gorngv haaix cuotv nyiemc yietv ndongc gaax ziqc gaax muonc ndaauv siangx. Hiaangx ndaanh ndiev nueiv hiaangx orn dengx nzienx longx ndoih cie gorngv haaix. Yaac se yietv ndongc gaax ziqc gorx saan zaux muonc nguaaiv seng tien taaih zorc mengh hiaangx. Gorngv nyienx hnoi haux i saam diemv normh diemv guoqv yaac se gaax ziqc gaax muonc ndaauv siangx hiaangx ndaanh ndiev nueiv. Ciemx hiv yaac se gorx hinc zongx ndiev nueiv ciemx hiv zaanv ndaanh mengh hiaangx waanc hiv sueiv waanc lienc huaav zauv zaanv. Sic gan miv waanc yaac se dongh lorz saauv siv baav hongx hongx zeiv zeiv nguaaic nguaaic zoix ndienx. Siangx gaaix seng tien taaih zorc mengh hiaangx se duoh nyunc lorz zaanv ndaanh gorx mengh hiaangx waanc lorz sueiv waanc lienc huaav zauv zaanv sic gan miv waanc. Zaux siangx lapv guoqv yiemc ganh beiv ndaauh nzuonx mienh yietv faanx. Ceix caanv hortc forngx caeqv gaaih mengh sic yaac se yietc juangc i zinh yietv maaz i orn fuqv muc corc saangv nyunc mengh i ziex. Bun mengh yiem fuqv dengx gaanv nyei faanx lapv guoqv ceix caanv yaac se gaax ziqc siou se siou zeih gong guoqv. Song zongh zeiv beic yaac se hiv liz yaac se yaac faanx corc caeqv gaaih siangx nzengc i ziex geuh se ceix caanv geuh baac hoic ndaanx sic. Ken morngh sic liangx mengh ndongc nziv liouh linh fangx teix sienh tongh ih ziex yietv cuiv nyic buv faam jouh feix jiem. Siangx nzengc i ziex hatc haux bun mengh yiem fuqv dengx gaanv daaih gaax guv guv lapv la'h tengx seng jiex la'h tengx wuonh lapv guv. Lapv guv nguaaiv liz siangx gaaix hoic tien lapv div buonv guv daaih waangc ndaangc caa seng biangh fuqv lengh waangc jauv tien lueic zuqc lueic lengh daaih waangc. Liz gaax mbengh dangv mbengh dengx korngh hic yongv zengv daauv guangc qienx longh jaav jiv waangc muv niangx niangx waangc nzoh tien ziangx waangc nzoh dix ziangx. Youz cie daapc cie fuqv hic siev meix jiem sienx hongh sienx siouv sienx baac gaaix kaav gaaix daaih waangc lapv guoqv yiem ganh mbeix ndaauh nzuonx mienh. Mienh tengx dongh fangx gongx nzoh lorz zauv morc tengx sai faang ndaaiv nziv siv ziev lunv waangc loic ngaengc zoix lorz daanh tengx yietv mengh ndongc nziv hortc forngh caeqv gaaih mengh sic zepv zoix wuonh toi ndaauv siangx. Lapv guoqv yiem ganh mbeix ndaauh nzuonx mienh yaac se caeqv gaaih siangx nzengc i ziex. Cei caa geux baav hoic ndaanh siqv ken morngh siqv ndiangx mengh ndongv nziv liouh linh fangx teix cien tongh ga'ziqv cien tongh, yaac se siangx nzengc hatc hauv yietv cuix nyic buv saamx jouh siqv jiemx siangx nzengc i ziex buv mengh yiem fuqv dengx gaax buv guv daaih gaax laapv la'maah tengx saeng deix siou zeih gungv guoqv songv zongh zeih beic hic lic faanx corc caeqv gaaiv mengh tien ceu douc tuix forng hortv jaax caeqv saanh zuonx sengx yaac se siangx nzengc i ziex yietv cuix nyic buv faamx jouh feix jiemx geux baav hoic ndaanh ken morngh siqv ndiangx mengh ndongv nziv liouh linh fangx teix cien tongh buv mengh yiem fuqv dengx gaax daaih gaax guv guv laapv la'maah tengx saeng ga'jiex la'maah tengx waac laeqc. Horv hiuonv yaac se yiem ganh baav ziqc laaix lamh caav ciqv baav ziqc laaix luv faanx mengh. Yaac se fuqv muoz gorx corc saav nyutc mengh i ziex baav gaamv sengx zaux guoqv hiuonv baav gaamv sengx hiuonv guoqv zaux sengx doz jin cing ngaanc naanc. Yaac se daaih lic gorx lic jingh daauv sienh guangc senv yangh ngaanc fuqv weic cun hiuonv fuqv lengh dongh laangh ganh siex. Guanh njiec mbaanv mbongv cunv dongh corc ih loix mouc nyienh loix doz se mbeix mbaanv mbongv kueiv ndaanv buonv fangx dih mienh njiec mbuo naaiv mbuo loix doz mbaanv mbongv buonv fangx dih mienh. Daaih hoic loix longh dih maeqc duqv jinx senx ndaauv yaac huv sueiv luv yaac yuonc liepc qiqv longc njiec oqv zaeqc siangx goix tien saang i suaih. Yietv aav nyunc oqv tien aav ndorngx gorn yaac se yie mbuo naaiv mbuo mbic mbaanc jauv mangc ov nzauh bieqc oc ndienx mingh nzanc ov. Naamh nziv zic nyienz buonc saam ndaauv siang ov yaac se mbic mbenc zorng qiqv ceng i faix buv fuoqv siang longc nzorngc. Yaac se gauh njiec saanc zaauh liangv nyietv yaac se siouv qiemx tin dingh zaanv haav yie mbuo yaac se haengh cuotv cuonx ndaauv cuotv ni. Sorc ceng ndaauv loz zic nyienz loix doz gaax muonh ndaauv siangv yaac se doz setv yaac se hungh gun saangx ndaauv baaiv zoih dongh tengx ndaauv siangv geuh baav ndaauv loz zic nyienz. Laeh yaac se ziouc loix yaac se baaiv ceng loz ong taaix zuqc gaax sienx yaac se gorx yiemc njangv siv mbuv yaac guv nyei ceng guoqv ngaaz saanv ceng ceng seng nzoih laamc. Ih zieqv guoqv jongx gauh norm ngaanc nzienx yaac maengc guoqv nzuonx louc siou zei gong guoqv songx zong zeiv beic nyic zieqv ih daaih guv weic fin-zouv gaax sienx heuc leih zanc corc caeqv gaaiv. Yaac se mengh tien diepc duonx nguaix guaaix ciangh saan hieh saan guei luqc sien zuqv guei ndaanh jiem nyietv kaux mengh siangx sengx nyutc daaix guv jongx haac caamx zei tuix forng hortv jaax yiem yangh sic mbuo. Yaac se naaiv leih aengx sic naamh buonc sin daaih zaqc saan zaaux muonh nguaix wuonh toi jouh tien yaac aengx jouh div yaac lengh. Zaux sic yaac hiv zaux biux yaac haangh yaac se caeqv saang yaac hiv caeqv sengx yaac heuc. Dorng mengh nyutc daaix guv jongx yaac se zepv zoix wuonh toi ndaauh siangx aac se nyutc daaix guv jongx. Ciu morngh taux orn douc morngh taux dorngh ov, mv bungx sic naamh catv ciqv corc cunx. I bungx sic naamh sin nqaai qiex lorqc catv ciqv corc bouc zinh zeiv nquaah siou zipv laih. Nquaah siou zipv norqc nyaanh zinh jiem cie njiec jaax longh cie njiec weic njiec cie guei gorngv njiec maaz. Maaz daamh duqv mingh nziangh daamh duqv yangh jaux tov haaix mv gaamv dorh binc kuaaiv maaz daaih laapc. Jiem nyietv jiem se ih daaih zepv zoix siouv zuov yaac se daamh tengx yietv mengh lungh nziv. Mv sai yaac se oix daaih yaac se naaiv zaux siangx yaac se wuonh sou wuonh zorc zaux siangx tien ndeic. Lih nueic siangx si baac caa hiaangx si baac corc aqv. Zaangc ndorngh tuv dic taaih zouv gaax sien zongx waangh zongx ziangx saamv nyic cien guv siev meix baav horc sien nyaanh zengv mengh zengv mengh yaac se seng zongx. Yaac se songx zong yaac se wiangh biuv yietv haamh juqv yienx yaac se yietv zeiv yiem yaangh yaac se naaiv jaa-fin yiem yaangh wiangh siex yaac se yietv ndo. Zengv mengh zengv mengh seng guoqv yaac se caic jaiv yaac se wiangh biuv yietv haamh se juoqc yienx yietv zeiv. Zengv mengh yaac se zengv mengh seng guoqv weih sic daav daav weih sic weic leiz daav daav weic leiz seng guoqv daaih nyeic daaih yietv seng guoqv daaih nyeic daaih faam cengv caanv hoic fong seng duqv hoic duqv seng fong zengv mengh. Zengv mengh seng guoqv ga'zic siangx miuc lienh zau yaac se ga'zic siangx miuc longc nzengc guv waangh seng daaix guv zuqc seng nyienx yaac se lienh zau dorngh waangh cengv daaix dorngh saamv mingh niangh hengx mbengh. Saamv nyeic youh gaux yaac se sien si buoqc lengh m'mborh sengv daaix buoqc gorngv juv haaix sic luqc m'njiec beic maaz zengv mengh. Zengv mengh seng guoqv songx zong daaih se wiangh biuv yietv haamh juoqc yienx yaac se yietv zeiv yaac se yiem yaangh i siex wiangh siex yietv ndo. Zengv mengh zengv mengh seng guoqv caeqv gaaiv yaac se daaih sorv yietv tong. Yaac se caeqv gaaiv wiangh biuv yietv haamh juoqc yienx yaac se yietv zeiv yaac se zengv mengh zengv mengh seng guoqv weih sic daav daav weih sic weih leiz daav daav weih leiz seng guoqv daaih yietv seng guoqv daaih nyeic seng guoqv daaih faam se Jiem mienv geu norqc buo cie lungh linh nzoih maa yietv cie tipv zaang fungc zong mbiaangc diuv yietv hnangv bieqc yiem yietv zeiv, yietv cie tipv zaang goiv baanv goiv maanz goiv sou goiv zuqc tipv zaang caengx jaiv. Orm sueiv dorh muangx muangx duqv zongh mongh longx nqorngv dorh siaav yietv pinv siouv haac yietc mbaeqc kaux mongx ciangx saah gorx siv mbuo. Tiqv ngorc orv ndaav nzingv siouv tongx doz doz nyuoz gorx dongh leiz yaac se qi cengv ziangh fin-saeng leiz fin-saeng guaih gorx fin-saeng. Sai ndienv gong nzoh saanx zorh baac, baac njiec baac maa zauv baac orn. Juoz ndaav baav yuonh nzaangc nzaangc hiv, m'sic gorx ndaangc ndaangc zauv sic zauv biuv zauv yienh zauv siev leiz siangx tienx ndorngc, siangx tienx ndorngc. O, baac ceng baav ndiev gorx gong nzoh saanx zorh haac, haac njiec haac maa zauv haac orn. Juoz ndaav haav yuonh nzaangc nzaangc hiv, m'sic gorx ndaangc ndaangc zauv sic zauv biuv zauv yienh zauv siev leiz siangx tienx ndengc, siangx tienx ndengc. O, baac ceng zong ndiev gorx gong nzoh saanx zorh waangc, waangc njiec waangc maa zauv waangc orn. Juoz ndaav waangc yuonh nzaangc nzaangc hiv, m'sic gorx ndaangc ndaangc zauv sic zauv biuv zauv siev zauv yienh leiz siangx tienx njoux, siangx tienx njoux. Cuv biux gorx baac zengx, biux baac zengx, m'sic zaux biux siangx tienx ndengc. Cuv biux baac nyouc, biux baac nyouc, m'sic zaux biux siangx tienx njoux. Cuv biux baac yuonh, biux baac yuonh, m'sic zaux biux siangx tienx muonc. Cuv biux baac lorngc, biux baac lorngc, m'sic zaux biux siangx tienx ndorngc. Cuv biux gorx baac sic, m'sic siev, ceng daaih guangc dongh guv siou nzoih. Siev daaih gorx horngc horngc ceng sic huv, siev daaih nzic nzic ceng faanx maengc. Cuv naanc siev biux naanc sienx, weic zaux sic zaux biux zaux doz loz guonx muonc. Zaux sic zaux biux zaux doz tienx ndorngx nueiv, song sic song biux song doz nyutc naaic se nyutc waangc muonc. O, yie se gorngv mengh gorx hiv faanx faanx nzic, weic ndaix nzic jiex liangx yuonh, jiex liangx yuonh. O, saan se mengh gorx hiv lienc lienc, wuonh sic wuonh zorqv siangx sic tienx, wuonh sic wuonh zorqv sic tienx hiv o, song sic song biux song doz nyunc waangc nzienx. Ceng civ horc nyienc loic zaux biouv, ceng daaih horc nyienc loic zaux ziangx, horc nyienc zaux ziangx mingh nzengc nzic, mingh nziangc zuonc porv huv lienh lorz, ngorc yaac waangc maa loic zaux biouv, daaih loic zaux biouv siangx tienx ndengc, naamh nyienc binc njaaux naamh zorngx gorx, zaanc zorqv linh lorh longc siou diuh nzorngc, nyienc binc njaaux laauh sanh longc fongc faatv, laauh siangx nzamc corngx dueiv jiem caax, njiec ndaauv dueiv daav jiem caax jiem eiv zorv, hoz ndaauh yaac zorqv mungv jiem goux, zorv hiaangx tien ndorngc dueiv baav daauv, yaac wuonh dueiv zorqv tuotv mbengx saangx, ngorc yaac loz guonh cien ndaix nzic, mienh dorngx saah baav gorx ndaauh sic hnyouv faav zorv sic muonc, ndaauh daaih sengx tien hungh saah maauv o, saan zorqv linh lorh longc fongc ih, saah fiem sic nziex fetv kuaaiv jiem, yaac yaac gorx nziex sic jauv lienh doz, haav cueiv saan se gorx saaix ngau jiem buv gorqv, m'sic gorx ndaangc ndaangc zaux biouv, meih zaux aac siev fangx huov leiz jiepv siuv nzienh, jiepv siuv loz nzienh. Yienh fangx huov huov siuv nzienh, tien siang gorx yaac yuonh zoqc daav sueiv, div zongh yaac congx. Meih baav baav gorx bien loic nzoqc congx, laac laac li li laac lienh, yaac yienh daav jienv gorx huov siuv nzienh, yaac nyienh daav jienv ceng loic huov, yiem ganh baac baanh bien loic nzoih, laac laac li li laac lienh, yaac yienh daav jienv baav ziqv daav nzienh gengh daav faanv o, fong cueiv zaangc siang daaih lorz tien, fong ceng huov luonh zaangc siang, faang dangx tongx liemh zorngx daauv nunv weic sienx morngh leiz sic zieqv gaax sienx naaiv maengx gueix nzuonx lauh. Mbic mbenc naaiv siouc zeiv gong-guoqv songx zongh zeiv beic mengh tien ceux dauh waac duih forng horv jaax nyic ziepc ih loix yaac se gorx ziouc loix biaa weic sienx zuqc fuqv weic gaax sienx naaiv mbic laanh yaac se bangc hinc naaiv heuc leiz faanx corc caix gaaix mengh diex naaiv diepv zuonx nguaaiv guaih ciangx saanx yaac sanx gueix luqc sienx zuqc gueix ndaanx fongc laav li buv orn gaax ziqv wangc cien nienh taaix siang gorx li lorqc wuov siang tien miuc miuc ziqv jiemx hiuv taaix waac gorx nyunc ceng jongc muc jiv muc siang seng fuqv luqc huaav guangc mengh zeiz zeiz gorx zaaux muc zongc yuonh ndaanx gorngv saam faang zaanv jiv zaanv siang seng o fuqv luqc daaih saanx tongx mbaeqc nyunc wangc daaih tien cuonx yuonh jongc guv siang daaih mbaeqc ndaauh daaih mv lueic jiem huoqv duqv o juov ndaauv huoqv luonh jiem huoqv cie sic maah yaac se gorngv maah sic gaaix siauv nziex doqc o sic fuqv zaaux hoic dic fuqv zaaux muc zongc fongc ceng mv sic lic saapv luqv o qiex ceng tien sic siouc yienh guonc zeqc lengh yaac se mungv ziangx zaaux njiec fongv caav song haa ndaanh weic daaih saanx mv caav siouc guonc weic daaih ziangx zong lengh saanx ceng luqc yuonh bengx mbaeqc mv sic yaac se mbeih aqv ziepc gorx faanh hnyangx ceng gorx lengh mbaaix bengh haa ndaanh nzienx ziangx gaaix yaac se gorx nyien maanc dorc gengh fongv o saanx ndaanh weic haa yaauv lorngx mengh ziangx daaih hnangv nzienh hnangv hauz benx ziangx faaux sueiv goiv lorngx saanx mbaeqc hoic ndaanh ziepc ceng mv sic doz o sic faang yiemc yiem haa ndaanh nzienx ziqc nyic qiex ceng saam ceng zengc faanh gaux nzienh lorz nziouc guaix ziangx faanh faanh o doz dic saanx sic yaauh lengh ziangx tien ndongc doz deix caa nyei miev maengx mbaeqc nzuonx zaaux daaih daav lauh lengh buonv sic njuonc songx yie zeiz yaac se goiv siex yiemc siex yaangh mbiaangx siex yietc ndoqc goiv baav goiv maanc goiv ziqv zien ziqv ngaanc nziex gox longx lienc nzoih maa buo cie buo ndiouh yietc baav nyic saam faanv buo cie buo ndiouh luqc saam faanv saam saam luqc faanv zien ziqv baav maa li li lienh lienh lueic lueic soqv soqv siangx tien ndengh siangx tien ndengh songx nzienh aac songx maa songx doz guv guonh ndienx songx aac biouv mbeih songx yienx songx sieqv songx doz nyuv waangc ndengh nyunc waangc ndengh ngorc haac gaaix gaax ziqc ndaaih nziqc sic jiv daav tuonx yuonh waangc huonh loz huonh. Hoc sic gaaix songx biouv songx sieqv songx yienx gong-nzou li wuonx aac korngc li wuonx korngc zuqc sic yuonc songx buonv sic yuonc songx.